Yes, nibyo nguhaye ikaze kandi ni inkuru zigezweho aka kanya, ni inkuru zihutirwa ziri kuvugwa mu mutekano, politiki ndetse na diplomasi aka kanya. Reka twinjirire ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru agezweho aremeza neza ko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC gifatikanyije n'umutwe wa FDLR, uyu mutwe w'iterabwoba ukomeje kugenda ukora byinshi bishoboka kugira ngo ube wabona aho umenera ngo winjire ku mipaka y'u Rwanda, bikaba byaragoranye. Ubu tuvugana hamaze kuba igitangaza gikomeye cyane mu mujyi wa Goma, nyuma y'uko hamaze iminsi hatangazwa n'imiryango ishinzwe uburenganzira bwa muntu ndetse n'imiryango ishinzwe amahoro, bavuga neza ko ku butaka bwa Kongo mu mujyi wa Goma hamaze kwinjiramo abasirikare ba FDLR bo mu mutwe udasanzwe ndetse bamazemo iminsi, ndetse bivugwa neza ko hatangiye gucengera abandi basirikare ba FDLR ndetse nabo bakorana nyine b'igisirikare cya leta ya Kongo, kugira ngo uyu mujyi wa Goma babe batangira propaganda zo kuwisubiza ndetse babone uko bahungabanya umutekano w'u Rwanda. Ibi byose byamaze kujya hanze, ariko ikibaye nonaha ni ikintu gisa naho gitunguye benshi cyane. Byamaze kumenyekana abari barageze muri uyu mujyi wa Goma bose basa naho baje gutata ndetse no kuneka amakuru, baracengeye cyane baturutse muri parike ya Virunga ndetse no mu bindi bice. Aba ni abanya FDLR, aba bose bamaze gufatwa, bacakiwe, bashobora no kuza kurasirwa mu ruhame nk'uko biri kugenda bitangazwa. N'amakuru yihutirwa cyane asobanura neza ko umutwe wa M23 by'umwihariko ubutasi bukomeye bwawo ndetse n'ingabo zidasanzwe zahise zikora fuyi ndetse gucakaza ku buryo bukomeye cyane umujyi wa Goma, waraye muri quartier runaka adasanzwe ahasanzwe, ndetse bisa naho ari ibarura ridasanzwe. Iri niryo ryabashije gutuma abaturage bafasha uyu mutwe wa M23 kuvumbura abamaze kwinjirira ibi bice, ndetse ku buryo benshi bavuga neza ko iki gisirikare cya leta ya Kongo ndetse na FDLR imigambi yabo yamaze kugenda iburizwamo, ku buryo benshi bavuga neza ko ubu tuvugana abarenga 65 bamaze gufatwa, ndetse aba bafashwe kandi biganjemo mu mutwe wa FDLR wo mu itsinda ridasanzwe ry'ingabo, bivugwa neza ko ari ryo riri gufatikanya n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru arasobanura neza ko aba barenga 60 bafashwe bahise bajyanwa za Rumangabo, ndetse abandi bajyanwa aho M23 ifite aho ikorera iperereza, ku buryo benshi bemeza neza ko aba M23 ishobora kuza kubereka itangazamakuru cyangwa se igakomeza kubikora nk'uko imaze iminsi bikora. Aba bagomba guhita bicwa, nibyo abaturage bari kuvuga ndetse nibyo bari kugaragaza nk'ahari igitekerezo cyabo, ariko benshi mu baturage bakomeje kuvuga neza ko uyu mutwe wa FDLR usa naho utaboroheye muri iyi minsi, ugomeje kugenda ugaragaza ibitero shuma ariko bitagira icyo bihungabanya biturutse muri parike ya Virunga. Nyuma y'uko rero hamaze kuvumburwa amakuru ko umutwe wa FDLR ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bamaze kugeza ingabo zabo zamaze gucengera mu mujyi wa Goma, ibi byatumye M23 iza gufata uyu mwanzuro ukomeye cyane wo guhita ikora fuyi ndetse ikontorora cyane ku buryo bukomeye cyane. Ubu tuvugana bacakiwe, hari n'abafashwe bo mu gisirikare cya leta ya Kongo, abakorera urwego rw'igihugu rw'ubutasi bwa Kongo. Aba bose bafatiwe mu mujyi wa Goma. M23 yaje kumenya neza ko yari yarindiriwe, ariko kuri ubu uyu mwanzi ndetse n'umugambanyi nta niyo nka igomba gusigara muri uyu mujyi. Bivugwa neza ko abaturage bari kugira uruhare rukomeye cyane mu gutanga amakuru yabo badasanzwe babona cyangwa bamenyereye muri uyu mujyi, kugira ngo aribo baherwaho bakorwaho iperereza. Ibi nibyo byatanze umusaruro. Kugeza ubu abafashwe ni benshi kandi bose baremera ibyo bashinjwa bigamije kugerageza guhitana abayobozi b'uyu mutwe wa M23, kugerageza guhungabanya umutekano w'abaturage ndetse no kugambana no gukora igisa nkaho ari ukwinjirira urwego. Bivugwa neza ko aba bose kandi biganjemo abo muri FDLR ngo umugambi wabo wari ukwegera u Rwanda ndetse bagakomeza kugenda bacengera igisirikare cya leta ya Kongo, kandi nacyo gikorana na FDLR umunsi ku munsi. Benshi bavuga neza ko FDLR ku munsi w'ejo yamaze gufata umwanzuro
yandikira Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyibwira neza ko ibiganiro n'inama zose zabaye bigamije amahoro, ko yo itazashyira intwaro hasi. Benshi bashimangira neza ko ibi ngibi uyu mutwe wa FDLR wabivuganye na perezida w'igihugu cya leta ya Kongo kugira ngo baze kunoza uyu mugambi bahuriyemo wo gushinga umutwe w'iterabwoba wa FDLR mu by'ukuri wakomeje kugenda ugaragaza ingengabitekerezo. Ubu tuvugana rero harumvikana ibisa naho ari ibidasanzwe muri uyu mujyi wa Goma, aho igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na FDLR akabo kashobotse nyuma yo gucakirwa. Biravugwa neza ko abafashwe bose barimo baratanga amakuru y'uko bakora n'abo bakorana ibyo bapangaga byose. Ibi bikaza koroherezamo 23 no kuba yafata abasigaye muri uyu mujyi nk'uko bitangazwa. Ibi ngibi igisirikare cya leta ya Kongo kibikoze nyuma y'uko kibonye ko ibitero bitandukanye byagiye bigeragezwa, yaba ibikoresheje drone bitari kugera ku ntego bitewe n'ubwirinzi bw'ikirere bw'umutwe wa 23 bwamaze gushyirwa mu kirere cy'umujyi wa Goma. Ubu kuharasa bikaba bisa naho bigoye cyane, noneho kuba wagera muri quartier zisanzwe zituyemo bamwe mu bayobozi ba 23 ndetse n'abandi banyacyubahiro n'abaherwe bo muri ya mujyi Goma bikaba nabyo bigoye kurushaho. Niyo mpamvu igisirikare cya leta ya Kongo kigiriye iyi nama yo kuba cyafata abangaba bamwe bavugwaho kuba ari abagambanyi nk'uko bafatwa na 23 ariko bakaba abakozi bakomeye cyane b'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC, by'umwihariko abasirikare bo mu itsinda ridasanzwe rya FDLR. Bivugwa neza ko batandukanye n'abahibukure, ndetse abangaba bakaba aribo ngo bari bamaze gukora operasiyo zose. Nk'uko bigaragara rero intego zabo zashoboraga kugerwaho nuko 23 yakomeje kuryamira amajanja igaragaza bimwe mu bimenyetso, nuko imiryango imwe n'imwe harimo na UN yaje kubyemeza ivuga neza ko hari abasirikare ba FDLR bamaze kwigaba ndetse bamaze gucengera muri uyu mujyi wa Goma. Ibyatumye 23 mu makuru yari ifite ihita y'improvinga binyuze mu butasi ku buryo bukomeye cyane, ikaba yamaze gucakira abarenga 60. Bivugwa neza ko aba bose bashobora no kuza kwicwa. Ibintu bamwe bavuga neza ko bari bakwiye kwicirwa mu ruhame kugira ngo bize gutanga isomo kuri buri wese ugerageza gucengera ndetse no kuza gukora ibikorwa by'ubutasi muri uyu mujyi wa Goma. Puezero niho hakomeje kugenda habera ibitendo bikomeye cyane nyuma y'uko aha Puezero higaruriwe n'ingabo za 23. Hakaba hakomeje kugaragara ibisa naho ari operasiyo ziri kubera mu nkengero za Puezero, no operasiyo zigamije kwirukana izi ngabo zagiye zihahungira ndetse n'izagiye kumera nkaho zishaka kwiregurupa ngo zibe zagaruka kugaba ibitero ahangaha Puezero neza mu isantre ndetse n'ibice bihakikije. Ubu tuvugana abasirikare igisirikare cya leta ya Kongo bagabweho igitero gikomeye cyane n'intare za Sarambwe ubwo bageragezaga kwiregurupa ngo babe bagaruka muri ibi bice. Ariko nanone ikintu cyatangaje benshi cyane 23 na twirwano bakimara kubacanaho umuriro babagabyeho ibitero, abasirikare bigiriye inama yo gufata bimwe mu bikoresho basahuye, ndetse nubwo byagaragaye ko aba basirikare bafite ikimeze nkaho bagenzwa n'ubujura, kuko hongeye kugaragara abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'abo muri Wazalendo birukanka bafite amatungo magufi ndetse na bimwe mu bikoresho bigaragara neza ko atari ibikoresho bya gisirikare ahubwo ari ibikoresho byakoreshwaga n'abaturage basahuye aho bari bamaze iminsi barahungiye. Ibi biri mu byatumye 23 itangiza iyi operasiyo ikomeye cyane yo gukukumba no gukubura ikura mu nzira abari kugerageza kwiregurupa bahungiye mu nkengero za Puezero. Ariko ibyababayeho ni ibintu bisa naho ari agahomamunwa. Abasirikare bagaragaye birukankana ibice by'ibikoresho, hari abari bafite n'amatungo magufiya, benshi bavuga neza ko yari yiganjemo ihene n'ingurube ntoya, ibibwana byazo, aho benshi bemeza neza ko iki gisirikare cya leta ya Kongo gutsinda urugamba n'ubundi bisa naho biba bigoye. Ibi ni ibyo basahuye mu baturage 23 kimara kwakira ubutumwa bw'abaturage bakomeje kugenda bayihamagara bayibwira ko izi ngabo zahungiye muri ibi bice nyuma y'uko zirukanwe Puezero zibajujubije ndetse zikomeje kugenda zibasahura zikora n'ibindi byaha bitandukanye. Ubwo nibwo intare za Sarambwe na twirwano bahise bategura operasiyo karabutaka bise gukubura. Iyi niyo yabashije gukura mu nzira izi ngabo. Abarundi bakomeje nabo kunanirirwa kuri uru rugamba. Iki kiri gutuma ingabo z'abarundi zihura n'uruva gusenya ndetse bigasa nkaho 23 iri kuzibasira ku buryo butandukanye n'izindi ngabo. Bisa nkaho izi ngabo z'aba
z'abarundi zagiye zigerageza kubangamira ndetse no gutambamira inyungu zose za M23. Ni nayo mpamvu M23 nayo itari kubababarira na gato yaho iri kubafatira iri kubahonyora nk'uko byagaragaye mu mujyi wa Baraka. Ahangaha ni muri Kivu y'Amajyepfo, murabizi muri teritwari ya Fizi, ahongeye kubera ibitendo bikomeye cyane M23 n'abarundi, bisa nkaho rutari buze koroha. Ubu tuvugana M23 yamaze kwigarurira igice kinini cyane cy'uyu mujyi wari usanzwe ukontororwa n'igisirikare cya leta ya Kongo. Kandi ibi bice biri bimwe mu bice bikomeye cyane bibarizwamo FDLR nyinshi ndetse n'ingabo z'abarundi. Aba bose bamaze kumeneshwa ubu M23 iri gukora ikimeze nkaho ari ugukura mu nzira isa naho ikiriyaringa ibice yamaze gufata kugira ihashyire defense ikomeze kwa advancinga, mu gihe ingabo z'abarundi nabo bari gufatikanya bagaragaye basa naho barimo barasohoka mu mujyi ndetse abandi bahungira mu bice bisa naho byitaruye ibyaberagamo imirwano. Ibi byongera kugaragaza ko igisirikare cya M23 gahunda gifite isa naho ari gahunda ikomeye cyane yo kwa advancinga. Abasore b'intare za Sarambwe bakomeje gukora ibitendo karahabutaka ku rupfu rw'abasirikare bagera kuri 2 b'igisirikare cy'u Burundi FDNB. Aba kandi urupfu rwabo rwamaze kugira ingaruka zikomeye cyane kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi, Generali nyene cyubahiro Son Excellence Generali Evariste nyine Ndayishimiye. Uyu mugabo ukomeje kuri koroza wamaze no kwitangariza neza ko we na Tshisekedi ari mbiri azakomeza kumuba hafi kugeza igihe uru rugamba ruzarangirira. Benshi baribaza igihe uru rugamba nyine ruzarangirira mu gihe ingabo z'abarundi zikomeje kugenda zihatikirira. Uyu mugabo ni ijambo yavuze nyuma y'uko yarabajijwe ku bijyanye n'ingabo ze ziri ku butaka bwa Kongo, avuga neza ko yiyemeje gufasha Tshisekedi ndetse kandi ko atagiye kubihagarika, agomba kumufasha kugeza igihe uru rugamba rurangiriye. Ubu tuvugana umwuka mubi watangiye kumvikana ku butaka bw'u Burundi nyuma y'urupfu rw'abasirikare bakuru byamaze kwemezwa neza ko baguye mu mujyi wa Baraka ubwo M23 yahagabaga ibitero bikomeye cyane ndetse ibitero byakoresheje imbunda zikomeye cyane zirasa amasasu y'urufaya 12 zakoreshejwe cyane BM24 amatanka y'intambara yarekuraga amakompura, biza gutuma abasirikare bakuru b'abarundi bari mu bayoboye ingabo z'u Burundi ziri muri ibi bice baza kuhasiga ubuzima nyuma y'uko bageragezaga gusohoka muri uyu mujyi ngo babe bahunga. Ibi rero byateje ikibazo kimeze gite ku butaka bw'u Burundi hariya neza Igitega ahasanzwe hatuwe perezida w'igihugu cy'u Burundi, dore ko mu birometero bike cyane hanabarizwa n'ikigo kinini cya gisirikare. Humvikanye amasasu menshi cyane araswa mu kirere, bivugwa neza ko ari abasirikare bigaragambyaga basa naho batari kwishimira izi nkuru ziri kuva kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hakomeje kugenda havugwa ibisa naho ari ibishashi bikomeje kugenda byerekana neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi, abasirikare b'iki gihugu basa naho batakiri kumwumva. Benshi bamushinja kubashora mu ntambara abatari biteze ndetse batapanze kurwana, akaba ari nayo mpamvu bakomeje kuhatikirira. Abasirikare bamaze kugwa kuri ubutaka bw'u Burundi mu by'ukuri ugiye gukora ibarura ugereranyije n'ibyo M23 ivuga n'imirambo ifite ndetse nako n'imbohe z'intambara ifite n'imirambo yagiye igaragara, bisa naho hari umubare munini cyane ku buryo bisa naho icyuho cyatangiye kugaragara mu gisoda cy'u Burundi. Son Excellence nyiri cyubahiro perezida w'igihugu cy'u Burundi we ibi bisa naho ntacyo bimubwiye, yongeye gukomfirima yemeza neza ko azagwa inyuma ya Tshisekedi. Bamwe baravuga ko uyu mugabo akoreshwa n'ibijyanye n'ubutunzi aherezwa na Tshisekedi, ariko we asa naho abihakanira kure, agaragaza neza ko ari ugufasha umuturanyi mu gihe hagiye hagaragara ibisa naho ari zahabu zambuka. Bivugwa ko ari ibihembo byahembwaga uyu muperezida w'igihugu cy'u Burundi ndetse zimwe zikagenda zinafatwa zigakomwa mu nkokora. Benshi bakavuga neza ko mu minsi ishize uyu mugabo yari yagiye no kwishyuza amafaranga yaba yarasigawemo i Kinshasa, maze biza kurangira minisitiri w'ingabo ndetse n'umuvugizi w'igisirikare cya Kongo bamushinje ko yagiye abagira inama mbi zagiye zibaganisha ku ntsinzwi. Ibyo benshi bavuze neza ko aya mafaranga atigeze ayacyura. Ngayo nguko
ko rero igisoda cy'u Burundi n'ubu cyamaze kwinjira mu kimeze nk'aho ari ikiriyo cy'aba basirikare bakuru bo n'imirambo yabo. Bivugwa neza ko iri buze kugezwa hano ku butaka bw'u Burundi ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye, kuko yamaze gufatwa n'ingabo z'u Burundi nazo zageragezaga guhunga iyi mirwano. Ibintu ntago byoroshye na gatoya. Reka twigire muri Kivu y'Amajyaruguru, na aha twigire hano za Goma, neza mu birometero bike cyane uturutse Goma, ariko kandi amasasu menshi yavugiraga muri ibice yumvikaniraga kure cyane, bitewe nuko muri parike ya Virunga amakuru yamaze kumenyekana neza ko FDLR zamaze gusubiranamo, ku buryo benshi bavuga neza ko zarasanye karahava. Amakuru aremeza neza ko izi ngabo za FDLR zasubiranyemo nyuma yuko zitahuje, maze ziza gucikamwe ibice bigera kuri 2 ndetse ziza guhangana. Ibyatumye 23 iza kumenya andi makuru akomeye cyane y'ibirindiro bishya bya FDLR byateguraga kugaba ibitero hano hafi n'umujyi wa Goma. Ibirero byahise bitegura operasiyo atandukanye nk'uko benshi bakomeje kubitangaza. Aho igisirikare cya FDLR, izi ngabo z'umutwe w'iterabwoba wa FDLR ufashwa na leta ya Kongo, zikomeje kugenda ziregurupa, ariko nanone zikaba zitangiye gushwana ndetse nazo ubwazo zikarasana, mu gihe 23 nayo iba itazoroheye. Ubu tuvugana rero hamaje kugenda humvikana ibisa naho ari amasasu yatangiye kugenda ahoshwa muri ibi bice. Reka twigire hano neza mu nkengero z'umujyi wa Uvira. Uribaza ngo bimeze bite? N'imirwano ikomeye cyane ikomeje kubera hano muri Kivu y'Amajyepfo, teritwari ya Fizi, hano neza mu mujyi wa Baraka rwagati. Intare za Sarambwe zahamanitse idarapo nyuma yo gukubita hadi tanka ku buryo bukomeye cyane. Ingabo bari bahanganye ziganjemo iz'Abarundi, gusa FDLR muri ibice ni nyinshi. Wazalendo ni iryaguye, ingabo za leta ya Kongo nazo ni nyinshi ntizibarika, ibisa nkaho byagoyemo 23. Ni imirwano yamaze amasaha benshi bavuga neza ko agera kuri 7, maze 23 ikaza kubona intsinzi. Habanje gukorwa ikimeze nkaho ari ukugota uyu mujyi, ndetse ibyagoye izi ngabo z'Abarundi zashakaga gusohoka zihunga, ariko kandi 23 yazisigiye akayira gato ko gusohokeramo mu gihe byaba byamaze kubakomerana. 23 kandi yifashishije imbunda zo mu bwoko bwa BM24 Combat, izi ziremereye cyane zifashishwa ku rugamba. Ibi rero byatumye igisirikare cya leta ya Kongo gisa naho gitsinzwe muri uyu mujyi nyuma y'imirwano yamaze amasaha menshi cyane, ariko benshi bemeza neza ko ingabo z'Abarundi zahaguye ari nyinshi cyane. Ibintu byababaje ku buryo bukomeye cyane igisoda cy'u Burundi kugeza ubu. Ibiturika biracyumvikana, ariko abenshi bemeza neza ko uyu mujyi wamaze kubatombe bidasubirwaho. Intare za Sarambwe zirimo zirahabyina ndetse bisa naho byarangiye. Gusa abasirikare bakuye muri uyu mujyi, n'ukuvuga ingabo za leta ya Kongo, Wazalendo n'abandi barimo Abarundi, ntabwo bari kure cyane, bitewe nuko batakomeje kwirukankanwa na 23 yabanje no kurwana kubamara muri uyu mujyi kugira ngo bakomeze kuba batekanye. 23 yirindaga ibitero bitunguranye bishobora kuza kuyibaho, birimo guturitsa amabombe ku mamodoka yayo ndetse n'ibindi birindiro yamaze gushyira muri uyu mujyi. Kandi hamaze kugaragara amabariyeri menshi akurwaho yari yamaze gushyirwamo n'abazalendo ndetse n'ingabo za leta ya Kongo, mu rwego rwo kwirinda ngo abatasi cyangwa se abadafite ibyangombwa byo kubabarizwa muri uyu mujyi kuba bahindira. Ibyaje gutuma 23 nayo ita yongera kumera nkaho ibohoye uyu mujyi. Ubujura ndetse n'ubwicanyi bumaze iminsi bukorerwa muri uyu mujyi bisa naho byahagaze, nubwo ibiturika byo bicyumvikana. Abaturage basabwe kuguma mu mazu yabo mu gihe baza kumenyeshwa, ndetse igihe kandi gisa naho kiri kwegereza, kuko bisa naho amasasu arimo aragenda agabanuka. Ubu tuvugana rero hakomeje kumvikana umwuka mubi hagati y'igisirikare cy'u Burundi ndetse na Wazalendo bakomeje gusubiranamo, ariko sibyo turi butinde kuko barashinjanya kuvunishanya ku rugamba. Reka twigire mu nkuru zikomeye cyane zimaze kubera hariya za Puezero, neza mu mihanda yerekeza mu Minembwe, Mikenke ndetse mu mujyi wa Uvira n'ibindi bice bitandukanye. Ahangaha hagaragaye ingabo za MRDP twirwanaho zisa naho zibyina intsinzi, zerekana neza ko
urugamba zamaze kurutsinda. Ni mu gihe iki gice cya Puezero ari igice gifite akamaro gakomeye cyane ku baturage ba Minembwe bari bamaze iminsi barashyizwe muri karantine cyangwa se mu kimeze nka guma mu rugo, kuko bari barabujijwe gusohoka muri ibice ngo babe bahahira mu bice bitandukanye, kugeza ubwo ibiciro by'abapandanye ikiro cy'isukari kikaza kugera hafi ku madolari 7 agera mu bihumbi 10 birenga by'amanyarwanda. Ibintu rero byakomeje kubabaza abanyamurenge, ibiciro birapanda ndetse bisa nkaho byikubye inshuro 7, ndetse benshi bakemeza neza ko ubu ari ubuzima wazarendo ndetse n'igisirikare cy'abarundi bahisemo kubeshamo aba baturage kugeza kuri ubu bamaze kubohorwa na M23. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyamaze kubyemeza, n'ibyo abasirikare barenga 40 nk'uko byatangajwe b'abarundi bapfuye urupfu rubi cyane, dore ko baguye mu mirwano ikomeye cyane yabahuje n'igisirikare cya M23 ndetse na Twirwaneho. Iyi misozi miremire y'abanyamurenge ikomeje kuberamo ibitangaza. Benshi bati amasengesho y'aba bakecuru n'abasaza baherereye hariya za Minembwe bakomeje gutakira Imana bayereka ibikomeje kubabaho, bisa naho yatangiye kugira akamaro nk'uko bisanzwe, ndetse aba basore batwirwaneho bavuka hariya mwabira bice bakomeje kugenda nabo bahagarara mu birindiro byabo neza. Ni inkuru zigaragaza neza ko abarundi baguwe gitumo ndetse bahita bicwa mu buryo bw'amanzaganya, barenga 40 barahasiga ubuzima. Abakomeretse za casualty ni nyinshi, bivugwa neza ko byanatumye hafatirwa imbohe z'intambara nyuma y'uko za casualty zari zabaye nyinshi. Abarundi bafashwe, bivugwa neza ko ibyo bavuze byose bakomeje kugenda bagaragaza neza ko koherezwa kuri ubutaka nta mahitamo bafite, ariyo mpamvu baza nyine bakemera kuhagwa n'ubundi aho kugwa muri gereza za gisirikari Bujumbura bashinjwa kugambanira igihugu. Niyo mpamvu baza kuri ubutaka, ababishoboye bakaba batoroka igisoda cy'u Burundi, nubwo biba bigoye mu bice batamenyereye gutorokera muri ibice biri kuberamo imirwano, ariko kandi bahita bafata umwanzuro wo kujya ku rugamba nk'uko babitumwe, ariko bikabagora. Ubu tuvugana rero ni operasiyo ikomeye cyane. M23 yamenye neza ko ari amakuru igisirikare cy'u Burundi cyamaze kohereza ku basirikare bari ku mirongo y'imbere ku rugamba, ndetse aya makuru yahise agera muri Twirwaneho, bahita bategura operasiyo ikomeye cyane yo kujya kuburizamo ibitero byari biri gutegurwa n'iki gisirikare cy'abarundi. Ibi byagezweho 100% kubera ko iki gisirikare cy'abarundi cyaje guhagarikwa, ndetse bahita bicwamo abarenga 40 nyuma y'uko batunguwe aho bapangiraga urugamba mu matsinda. Abasirikare bivugwa neza ko n'abakamandazi b'uru rugamba bari bamaze kuba bari imbere, bari gutanga amawayiza ya nyuma kugira ngo operasiyo bari bagiye kujyamo zo gutera igisirikare cya Twirwaneho na M23 barebe uko bacyambura ibice bitandukanye, by'umwihariko hari hagamijwe n'ahitwa Puezero. Ubu tuvugana rero hafi n'umunara Puezero, ahangaha haracyari ingabo za Twirwaneho nk'uko byemezwa, nyuma y'uko ibitero bigamije kubahambura byakomeje kugenda biburizwamo n'iki gisirikare cya M23 ndetse na Twirwaneho. Ni operasiyo bivugwa neza ko yahitanye abasirikare benshi, ariko uko yakozwe bisa naho byari bitunguranye, kuko aba basirikare b'igisirikare cy'u Burundi basa naho bakubiswe n'inkuba nyuma yo gutungurwa amasaha yo kwerekeza aho bagombaga gukorera izi operasiyo ageze, bari guhabwa amabwiriza ya nyuma. Batunguwe n'urufaya rw'amasasu, ariko si yari amasasu gusa, kuko hari harimo n'amakompora aremereye cyane imeze nk'amagrenade bacucagijwemo, ibyaje gutuma abagerageza kwirukanka nabo bagiye bagwa mu ngabo za Twirwaneho na M23 zikabarasa urufaya. Nuko abari bari mu kivunge hafi ya bose bahise bakomereka, abandi bahasiga ubuzima. Abagerageza kwirukanka nabo bakaraswa n'amasasu, bamwe ntibapfe bakirukankana ibikomere bikomeye cyane. Nuko operasiyo iza kuba muri imwe muri operasiyo zikomeye cyane yatumye na Kinshasa na Bujumbura bakira inkuru zisa naho ari inkuru zisanzwe zitandukanye n'ibyo bari basanzwe bakira muri raporo. Ubu tuvugana igisirikare cy'abarundi kibabajwe no kumenyesha abasirikare bacyo bari basanzwe babarizwa muri batayo ya 6 nk'uko bitangazwa bari bari muri ibi bice
ko hari abasirikare bo muri iyi batayo bapfuye benshi cyane ndetse umubare utaranamenyekana neza, abakomeretse ndetse n'abirukanse amasigamana bakaza kuburana na bagenzi babo. Bisa nk'aho byabaye nk'ikintu kidasanzwe, kwahuranwa ndetse kumera nk'aho bakubiswe n'inkuba, ibyabatunguye kugeza kuri uyu mwanya. Amakuru aragaragaza byinshi cyane mu bijyanye n'ibikomere iki gisirikare cya leta y'u Burundi cyakomeje kugenda giterwa n'iyi mirwano gikomeje kugenda gihanganamo n'izi ngabo za M23. Cya FCM M23 cyamaze kumenya aya makuru ndetse cyane yamenye batarahagera, kuko byagiye binugwanugwa binyuze mu butasi, bikavugwa neza ko hari abacancuro bazakirwa ku butaka bw'u Burundi ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye. Aba bacancuro kandi bivugwa neza ko baje bafite bimwe mu bikoresho byabo bitoya by'ibanze, izindi ntwaro zaturutse ku butaka bw'u Burundi bivugwa neza ko ziri mu ntwaro nshya u Burundi berutse kugura. Ibi rero biraza gusobanura iki? Amakuru aravuga neza ko M23 ishobora kuba igiye kongererwa akazi gakomeye cyane, ariko nanone benshi bakavuga neza ko aba bacancuro nta gishya baje gukora. Iyi misozi ntibayimenyereye. AFCM M23 yabatsindiye mu bice bitandukanye kugeza ubwo batangiye komongana, bagatangira gusaba inzira mu bihugu by'ibituranyi ndetse bikaza kurangira banayihawe. M23 iravuga neza ko nta mbabazi yakongera kugirira aba bacancuro mu gihe imaze iminsi igaragaza operasiyo zikomeye cyane iri gukora n'ubundi ku bacancuro. Kuri ubu rero amakuru aragaragaza neza ko M23 isa naho iri mu ngamba nshya ndetse ikomeje kugenda yigira imbere. Aba baravuga neza ko M23 ubu isa naho yari ifite amakuru ndetse ariyo mpamvu yigije intwaro ziremereye imbere. M23 nayo ifite izi ntwaro, nubwo bivugwa neza ko iz'u Burundi zisa naho ari nshya ndetse zizifashishwa n'aba bacancuro, izi zo mu bwoko bwa M24 ndetse n'intwaro ziremereye cyane za BM24 Combat. Izi kandi zikaba zirasa kure. M23 nayo ifite imbunda ku musozi wa Kabunambo ya mbere. Iyi mbunda nayo yo mu bwoko bwa BM24 Combat kandi akaba ari ikimodoka kinini cyane kiba kiriho imbunda hejuru kisheringa mu birometero bya kure, ndetse bivugwa neza ko aba bacancuro nubwo baje ariko batangiye gutungurwa ku buryo bukomeye cyane n'imiterere y'ahangaha, ndetse bigasa naho kuzaharwanira bizabagora. M23 yamaze kumetiriza iki kibuga ndetse isa naho yamaze kukimemoriza ku buryo bizagorana kugira ngo habe hagira uyikura muri ibi bice. Amakuru atugira haravuga neza ko M23 ku munsi w'ejo nk'uko twabibabwiye mu nkuru zacu, hari amakuru yavugaga neza ko hari intwaro ziremereye cyane zavuye kuri main stock Igoma ku bubiko bunini bw'intwaro bwa M23. Izi ntwaro ngo ziza kuzanwa neza zimwe zinyuzwa mu kiyaga cya Kivu, izindi zinyuzwa y'ubutaka, biza kurangira zigejejwe i Bukavu, aho zahise zinyuzwa hano za Kamanyura zerekeza hano muri ibi bice bya Uvira. Benshi bakavuga neza ko M23 yasaga naho yamaze kumenya amakuru ndetse ishaka uko yageza izi ntwaro zo guhangana n'aba bacancuro ku mirongo y'imbere. Amakuru aravuga neza kandi ko aba bacancuro baje noneho atarabo kuba bajya ku makompiyuta ngo bakoreshe ikirere gusa, hashobora kuzahita hifashishwa aba bacancuro mu bitero bimwe na bimwe byo ku butaka. Bamwe bati aba bacancuro nta gikomeye cyane bagiye guhindura kuri ubu butaka, nanone abandi bakavuga neza ko abacancuro nanone bashobora kuba bagiye gusimbura ingabo z'u Burundi zisa naho zitangiye kunanirwa. Benshi bakavuga neza ko nta musirikare uwo ari wese aho yaba aturutse naho bwo haza umunyamerika ushobora gusimbura akamaro k'ingabo z'u Burundi zagaragaje muri ibice. Ni ibice u Burundi buhana imbibi n'igihugu cya Kongo, baba basa naho bari kurwanira ku butaka bamenyereye, ndetse imiterere y'ubutaka ikaba imwe ndetse n'ahantu baba basanzwe bareba, dore ko abenshi abari n'abaturanyi b'ibi bice bya Uvira ndetse n'ahandi, bikaza kugorana kugira ngo uze kuba waza kuba usimbura ingabo z'u Burundi ngo ukore akazi zakoze muri ibi bice. Ndetse benshi baravuga neza ko aba bacancuro nabo bashobora kuzaririmba urwo babonye. Nta cyizere benshi bari kubaha kuko baravuga neza ko ntaho bataniye n'abaje ndetse bakagenda. Abandi bakavuga neza ko aba bacancuro uretse kuba baje kwirira udufaranga, ugereranyije imyaka yabo, umuto ashobora kuba afite muri 48 hafi 50. Bikavugwa neza ko aba ari abashinga imitwe isa naho ariyo kwirira amafaranga muri Afurika, kuko abenshi n'ubundi bagiye bazi neza ko muri Afurika bashobora kuba bakirwanisha nk'imiheto, ahubwo bagiye batungurwa no gusanga hari ingabo
zikomeye cyane zitrenid nk'ibyo baboneye igoma. Ibi rero nibyo bikomeje kugenda bigaragara. Ni inkuru zigezweho zivuga neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi we akomeje gushyigikira ndetse no gufasha uwari wese ushaka kuza kurwana ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ingabo ze nawe zikomeje kuhagwa, ubanza akomeje kubikora kugira ngo arebe ko ingabo ze umurindi cyangwa se impfu zikomeje kugenda zizizaho zibe zagabanuka, maze umurindi wa M23 uze kuba wagabanuka. Nyamara benshi baravuga neza ko ibi ntacyo bishobora kumufasha, kuko abasirikare mu gihe bakiri kuri ubutaka bazapfa kuko nibo bashyirwa imbere, kuko biba bisa nkaho aribo bari trained kurusha n'ingabo za leta ya Kongo FARDC. Ariko kuba bari trained ibyo ntibakuraho gupfa, kuko M23 ntabwo byoroshye kuyinjirira ndetse no kuza kuba wayikura mu birindiro. Abacancuro bageze kuri ubutaka bivugwa neza ko bari mu mubare wa 60 ndetse na 70. Iyo ni groupe ya mbere, hakaza n'indi groupe irimo 35. Aba nanone bikavugwa neza ko umubare wabo ari bake badashobora kugaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba, ahubwo bashobora kuzifashishwa mu gutanga amasomo atandukanye ya gisirikare. Ibi turaza kubimenya nidutangira kubona bari kugaragara, dore ko ibitero byo biba buri saha. Turaza kugenda tubabwira ibya abacancuro M23 niba nabo itaza kugenda ibanyuzaho akanyafu nkuko yagiye ibikora. Ibintu ntabwo byoroshye, ibintu bisa naho bitari bworohera iki gisirikare cya leta ya Kongo ndetse na M23, kuko iyo ibonye abacancuro yitirya karungu kagira ngo yari Amavubi. Ibitero bisa naho bigiye kuba bishya, benshi barabinuganuga rwose muri uyu mujyi wa Uvira. Tuvugana umwuka mubi watangiye hagati ya Tshisekedi ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi, kuko ibyo yagombaga kumwoherereza ntabwo byamugezeho nk'uko biri kugenda bigaragara. Tshisekedi we akabwira perezida w'u Burundi ko icyo yagombaga gukora yagikoze, ndetse u Burundi aribwo bwananiwe kugaragira aya mabuye cyangwa se umutungo ngo uze kwambukira ku mupaka wa Kavimvira woherezwe ku butaka bw'u Burundi nyine uze kugera i Bujumbura. Amakuru akavuga neza ko hari korutege ikomeye cyane irinze izi modoka ebyiri zarimwe amabuye ya zahabu yaramaze iminsi akusanwa mu birombe bitandukanye, maze akaza gupimirwa ku nzu. Bivugwa neza ko M23 imaze no kumenya aho iherereye, aho aya mabuye yegeranyirizwa kugira ngo aze koherezwa ku butaka bw'u Burundi yamaze gushyika, nk'uko bagenda bavugana ibiro ndetse n'igihe azabimuhera. Amakuru akavuga neza ko M23 tuvugana yamaze kwirundaho ndetse no kwigwizaho iyi mitungo isa naho yari imaze kugenda icukurwa kuri ubutaka bw'igihugu cya Kongo, ariko ikaza gusahurwa ijyanwa ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Amakuru aravuga neza ko uwibaga amabuye y'agaciro kuri ubutaka bwa Kongo yamaze kumenyekana. Birumvikana neza ko ari Tshisekedi, ariko yafashijwe na perezida w'igihugu cy'u Burundi wakomeje kunangira ndetse agakomeza gutsindagira ingabo ze kuri ubu butaka. Ibyo benshi cyane bagiye bafata nkaho ari ukubugambanyi ndetse no gukora amakosa akomeye cyane muri iyi mirwano. Igisirikare cy'u Burundi bivuga neza ko abari barinze amabuye y'agaciro batunguwe ku buryo bukomeye cyane neza, kuko bivugwa neza ko baturutse aho bita Uvira mu isantre berekeza ku mupaka wa Kavimvira, ibirometero byinshi cyane. Aha Uvira mu isantre ni mu mujyi rwagati wa Uvira, aho bita Uvira mu isantre nyine na gace k'ikaritsiye. Bivugwa neza ko gakontororwa ubundi n'izi ngabo z'abarundi. Benshi baranemeza neza ko ariho habarizwa ibirindiro by'ingabo z'abarundi ziba zishinzwe protokole y'aya mabuye, nk'uko byamaze kugenda bigaragara. AFC M23 benshi bamaze guca amarenga yuko ishobora kuza gukura akayabo muri aya mabuye y'agaciro yamaze kwibikaho ku buryo bugaragarira buri wese. Abenshi bakavuga neza ko iki gisirikare kandi cya AFC M23 ibi cyabikoze muri operasiyo cyari cyarapanze, ndetse aho yakuyemo akayabo, nk'uko bivugwa neza ko aya mabuye yahise ajyanwa mu bice AFC M23 ikontorora, agahinda kongera kwegura perezida w'igihugu cy'u Burundi utanorohewe kugeza kuri ubu ngubu, ukomeje kugenda ashyirwaho igitutu gikomeye cyane n'abo bayoborana mu gihugu cye ndetse mu ngabo. Akomeza no kugenda akora impinduka zikomeye cyane muri iki gisoda cy'u Burundi FDN, bakomeje kugenda asimbuza bamwe agaragaza neza ko bashaka kuzamutembagaza ku butegetsi, nk'uko yagiye abivuga igihe kinini cyane. Tshisekedi we arahamagara amubwira neza ko atarakwiye kurakara ndetse ko agomba gutegereza igihe azabonera andi mabuye, kuko bisa nkaho akwiza ingabo ze kuri ubutaka. Igisirikare cya leta ya Kongo gisa naho kidashobora guhangana na AFC M23 mu buryo bweruye, nk'uko bikomeje kugenda abigaragarira mu bikorwa biri kubera
kubera ku rugamba. Ariko nubwo bimeze bityo, inkundura y'amabuye y'agaciro yo ntabwo yigeze ihagarara, ndetse no mu birombe bitandukanye biravugwa neza ko wazalendo zakomeje kugenda zisubiranamo ku buryo bukomeye cyane n'ingabo za leta ya Kongo FARDC, kuko bivugwa neza ko wazalendo zagiye zihezwa muri ibice bicukurwamo amabuye y'agaciro, nazo zikaza kubona neza ko zakabaye ziri muri ibi bice, ndetse kugira nazo zibone amafaranga, ndetse kuko zivuga neza ko zidahabwa ibyangombwa nkenerwa birimo n'umushahara. Ariyo mpamvu bagaragara mu bice byinshi cyane basahura abaturage. Wazalendo zongeye kurasana mu birombe biherereye mu bice bikontororwa n'ingabo z'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo, aho bivugwa neza ko abasirikare b'igisirikare cya wazalendo bamaze kurakara ndetse bariye karungu nyuma yo kuba barahejwe ndetse bashyirwa ku ruhande mu bijyanye no kwegera ahacukurwa izi zahabu, aho bisa nkaho bagomba kugabana byakanga bikameneka. Wazalendo kandi zagiye zigaragara zivuga neza ko arizo zikora ngo akazi neza, ariko zikaza kudahabwa agaciro, maze agaciro kagahabwa ngo abindira. Ubwo baba bavuga ingabo z'abarundi ndetse n'ingabo za Tanzania n'ingabo za Angola n'abacancuro baturutse mu bihugu bitandukanye. Ubu tuvugana intambara, inkundura y'amabuye y'agaciro yo irakomeje, nyuma y'uko ayagombaga koherezwa ku butaka bw'u Burundi acakiwe na FCM 23 iri no mu nyungu kugeza ubu, kuko benshi bavuga neza ko aya mabuye ari amabuye ashobora kuvamo akayabo k'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akazifashishwa mu kugura ibindi bikoresho ndetse no gukora ibindi bikorwa by'intambara cyangwa se ibindi bikorwa bijyanisha ku rugamba, kuko igisirikare cya FCM 23 gikomeje kugenda cyotswa umuriro ndetse kinaraswaho n'izi ngabo za leta ya Kongo. Aya mabuye rero ashobora kuzabafasha nabo kwitegura kuba bakora ibikorwa bitandukanye birimo no gushyiraho ingamba z'ubwirinzi kugira ngo bakomeze kugenda bahangana. Abatuye Minembwe bo baravuga neza ko 23 yababereye umucunguzi, kuko ibitero bikomeye cyane bigabwa kuri ibi bice biba byaramaze kubarangiza nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Igisirikare cya FCM 23 kandi cyongeye gusohora itangazo ryemeza neza ko hari abasirikare bagera kuri 6 b'u Burundi bafashwe ku munsi w'ejo, bafatiwe mu mujyi wa Uvira ariko mu nkengero, aho bari abakamanda bagomba gutanga amabwiriza ku bijyanye n'imirongo y'imbere ku rugamba. Aba rero bafashwe nyuma y'uko ingabo bari bamaze kohereza zahuye n'uruva gusenya, bikaza kurangira muri Plaine de Ruzizi 23 irasanye nabo kugeza ubwo hasigaye ingerere. 23 naho bivugwa neza ko ariko yatakarijemo abasirikare, kuko rwari urugamba rukomeye cyane, ariko aba basoda b'u Burundi bari abakamandazi, ndetse bivugwa neza ko ari bo babaye topike bitewe nuko ari abasirikare bakuru ndetse barimo abasenior officers babiri. Aba rero bakaba baracakiwe 23 imaze kugwiza umubare munini cyane w'izi ngabo z'u Burundi, nk'uko amakuru ari kugenda bigaragaza. Abo benshi bavuga neza ko bizarangira 23 itangiye gupfukamirwa n'u Burundi kugira ngo ize kubaha izi ngabo zabo yamaze kwigwizaho mu bice bitandukanye. Igisirikare cya 23 cyari gifite umuvuduko udasanzwe bijombo, ndetse biza kurangira uyu muvuduko utanze ikintu gikomeye cyane, aho basaga n'abari kurimburiza wazalendo zari zifite n'intwaro bivugwa neza ko harimo iziremereye, ariko biza kurangira izi ntwaro zibaye impfabusa, wazalendo zishyira ku rutugu zirirukanka, ndetse biza kurangira bitabaye ibyo kuzishyira ku rutugu gusa, bazirambika hasi birukanka amasigamana. 23 rero kuza kwitera umugongo ushaka kuyihunga niho uburi buhurire n'ibibazo bikomeye cyane. Yabacanyeho umuriro bikomeye cyane, baratatana abandi barashwiragira, bamaze gushyira intwaro hasi abaturage we ubwabo batangira kubacakira, dore ko bari batangiye kwirukankira mu baturage. Umuturage kubona wazalendo idafite intwaro ndetse bisa nkaho 23 iri hafi aho, ahita afata izi wazalendo, ndetse bisa nkaho zari zamaze kuba zigira igihunga gikomeye cyane. Benshi mu baturage bavuga neza ko babishimye cyane, ndetse bakagaragaza neza ko 23 umuhate ifite utazaba uw'ubusa. Nigiye benshi cyane bavuga neza ko 23 umujinya ifite bayiciye umwe mu basirikare, bivugwa neza ko ari n'abatoya ndetse badafite ipeti ryo ryose, uretse ko ari umusirikare usanzwe. Benshi bakavuga neza ko uyu mujinya ari umurandurazuzi, bisa nkaho 23 yari isanzwe irwaye izi wazalendo. Ni ibitero bikomeye cyane biri kubera muri groupement ya Bijombo, ariko benshi bakavuga neza ko n'ubundi izi wazalendo arizo zikozeho nyuma y'uko ibitero bikomeye cyane by'ingabo za Kongo ndetse n'ingabo z'abarundi byatunguye 23 muri Plaine, bikaza kuba byakiciye umusirikare wa 23 umwe, aricyo cyatumye 23 rya karungu, maze izo wazalendo zikaza kumera nk'iziyahuyeho, iza kuzereka neza ko nta mikino na mitoya ihari kugeza ubu. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo barashinjwa kuba batereranye wazalendo muri uru rugamba, ariko ibi ntacyo bivuze, kuko izi wazalendo n'ubundi nizo zari zateguye igitero, ndetse bivugwa neza ko zari zabikoze mu rwego rwo kuvuga neza ko zigiye kongera gutungura FCM
M23 muri iki gice cya Bijombo. Ariko se byari kugenda bite iyo M23 yongera gutungurwa ko basanze iri maso maze biza kurangira ibirukankanye ndetse benshi basiga ubuzima? Mubare w'abazarendo baguye muri ibice bivugwa neza ko abarenga 30 imirambo yabo yabonetse, abandi batorongeye baheze mu baturage. Ariko bivugwa neza ko abaturage bitewe n'uburyo bakorana na FCM 23 bamaze kugenda babatanga ndetse nabo bagafatwa ari bazima. Ibintu benshi cyane bavuga neza ko iki gitero kitazibagirana kuri wazarendo kuko zabaye nk'iziyahuye, ndetse M23 benshi bibaza uko yari amavubi kuri uru rwego. Iki gisirikare kandi cya M23 gikomeje kwa advancinga mu bice bitandukanye cyerekeza aho ingabo za leta ya Kongo n'abarundi bakomeje kugenda bifashisha berekeza mu bice bya Puezero kugira ngo babone uko barekura amakompura za Minembwe. Ibi kandi M23 yongeye gusohora itangazo nk'uko benshi babivuga ryerekana neza ko ingabo z'u Burundi ziri gukora ubwicanyi bukomeye cyane, n'ubwicanyi buri gukorerwa wazarendo, ubwicanyi buri gukorerwa aba basirikare bari ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko abo muri Twirwaneho basigaye bagerageza guhangana n'ibi bitero, ariko bikaza kurangira ingabo z'abarundi ziri kuza kurasa abaturage zibasanze ku butaka bw'iwabo. Ibi kandi bishobora kuza kugira ingaruka n'ibibazo bikomeye cyane kuri leta ya Gitega cyangwa se ya Bujumbura nk'uko benshi cyane bakomeje kugenda babitangaza. FDNB ingabo z'u Burundi ziraza gushyirirwaho ibihano bikomeye cyane nyuma yo kwisanga muri iyi ntambara ikomeye cyane ku butaka bwa Kongo, aho zisa naho zateye igihugu cy'abandi nk'uko biri kugenda bigaragara. Ingabo z'abarundi kandi zigaragara mu bikorwa ziri kumwe n'ingabo za leta ya Kongo, ni ibikorwa biteye isoni akenshi byagiye biziranga, aho benshi bavuga neza ko izi ngabo za leta ya Kongo ndetse n'abarundi zikwiye gushyirwaho sanction cyangwa se n'ibihano bikomeye cyane bitewe n'uko zitagiye zubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ndetse zagiye zigaragara zikorera iyicarubozo bamwe mu baturage ngo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri ibi bice. Bamwe barashinjwa gukorana na M23, abandi bagashinjwa kuba abatasi n'ibyitso, ibintu benshi cyane bavuga neza ko bibashyira ku nkeke bitagituma bagaragara mu ruhame nk'uko bisanzwe. Aba kandi bikavugwa neza ko igihe amahanga akomeje kugenda areba M23 uburyo yakongera kugarura amahoro mu bindi bice byisumbuye ibyo yafashe, nibyo bikomeje kugenda bishyira Tshisekedi ku gitutu ndetse bikamushyira ku bwoba bukomeye cyane. Abarwanyi b'igisirikare cya FCM 23 bakomeje kugaragaza uruhande rwo kuba bagerageza gucunga umutekano w'abaturage, by'umwihariko mu bice bitandukanye bakomeje kugaragaramo nk'uko amakuru abigaragaza. Iki gisirikare cya leta ya Kongo kandi gikomeje kugenda kigerageza kwirwana, ariko ntabwo biri kugikundira kuko abasirikare ba Kongo basa naho bamaze gucika intege, basa naho bamaze kuba bagaragaza neza ko nta mbaraga bagifite zo guhangana kuri uru rugamba nk'uko amakuru abigaragaza. Ibitero bitandukanye bikomeje kugenda bigaragara, ariko M23 nayo ikagenda igerageza kubiburizamo nk'uko amakuru abigaragaza. Iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi cyo gikomeje kugaragaza ko kitazigera gicika intege, n'ubwo bamwe muri bo bakomeje kugenda babagambanira, bikaza guhama M23 amahirwe yo gukomeza kwa advancinga ikubita itababarira mu bice bitandukanye hakomeje kugenda humvikana imiborogo y'izi ngabo. Ubwo wa perezida w'igihugu cy'u Burundi biza kurangira ahinduye uyu mugambi, ariko nanone abenshi bavuga neza ko n'igitutu gikomeye cyane cy'ingabo z'u Burundi harimo abiganjemo abajenerali bakuru barimo nk'umugaba mukuru w'ingabo General Prime Niyongabo, bongeye kuba bamushyiraho igitutu gikomeye cyane, baramwihanangiriza aho basaga n'abamwereka neza ko badafite ubushobozi bwo guhangana n'ingabo z'u Rwanda. Aha kandi bongeye kumwibutsa neza ko ibyo yabwiwe na William Ruto ko AFCM 23 yamutsindiye ku butaka bwa Kongo, kandi iyi AFCM 23 idashobora kuba ifite nibura na kimwe cy'ijana cy'ubushobozi bw'ingabo z'u Rwanda. Yabwiwe neza ko rero ashobora kuza kwirahuriraho umuriro mu gihe ubirigi buri kumushuka bushobora kuzamutererana kuko ntibuzamuha abasirikare bo kuza kumufasha uru rugamba. Ibi bikoresho rero bivugwa neza ko uyu mugabo ashobora kuza kuba yahabwa andi mabwiriza n'ububirigi, bivugwa neza ko ashobora kuza kwishyura amafaranga yaguzwe ibi bikoresho byiganjemo ngo nibicya, kandi ibindi bikoresho byari biri mu nzira bikaba byamaze kugenda bihagarikwa. Niki cyatumye perezida w'igihugu cy'u Burundi yijandika muri iyi migambi yo kwishora mu ntambara? Ibi nibyo abasirikare b'u Burundi bakomeje kugenda bamubaza ndetse bamwibutsa neza ko igihugu cy'u Burundi kidafite tekinoloji ndetse n'igisirikare gikomeye, nyamara akaba ashaka kubashora muri iyi mirwano. Ibyo n'abaturage bo kuri ubutaka bw'u Burundi batumva ndetse badasobanukiwe.
ashyigikiwe. Ni nayo mpamvu iyi migambi yo gutera ndetse no kwishora mu ntambara isa naho yamaze kugenda ayisubika, ariko benshi mu basesenguzi ba politiki ndetse bivugwa neza ko amakuru yagiye hanze y'ubutasi yemeza neza ko uyu mugambi yawimuriye mu mutwe wa FDLR. Ibise biraza kurangira bite? Perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Elias Fachibeto arongera kwibutsa perezida w'igihugu cy'u Burundi ko izi ntambara bakwiye kubanza bakarwana intambara imwe bakareba ko bayitsinda. Intambara afite n'ukuvuga ko ari uguhangana na M23 ikomeje kumutsinda ku mirongo y'urugamba ndetse no mu buryo bwa diplomasi ndetse na politike, aho abanyamerika barimo umuyobozi wa UN uyu nta wundi ni James Siswane uyu nguyu aheruka kugirira uruzinduko ku butaka bwa Goma, aho yaterewemo kashe muri pasiporo ye bakamutereramo kashe irimo ibirango bya M23 bivuze neza ko uyu mujyi wa Goma n'ibindi bice M23 kontrola bisa naho byamaze kwiha ubwigenge. Ibi rero benshi bari bategereje kuzareba pasiporo y'uyu mugabo bazateramo kashe yihe mu gihe yasuye igihugu cya Kongo ariko akajya mu bice biyoborwa na M23. Ibi benshi bahise bavuga neza ko biba byamaze kuba confirmed ko Tshisekedi ashobora kuba atakiri kumvwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni mu gihe kandi uyu mugabo yagiye atanga ibirombe byinshi cyane harimo ibya Rubaya, avuga neza ko ari byo azaha Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo zimufashe muri iyi mirwano, nyamara agatanga ibirombe biri mu bice adakontorora ndiwe n'ingabo ze. Ibintu benshi cyane bagiye bagaragaza neza ko nabyo bishobora kuzamukururira ibibazo. Namakuru yarakomeje kugenda asobanura byinshi cyane mu bijyanye n'u Burundi bukomeje kugenda bushyirwaho igitutu interine mu gihugu cyabo, kuko bivugwa neza ko abasirikare bongeye guterana bicaza uyu mukuru w'igihugu bamubwira neza ko ibyo ari gutekereza akwiye gucira kuko birura, kuko ibyo ari kwijyanamo bishobora kuzanira igihugu cyabo umuriro ndetse ukomeye cyane. Aba kandi bamwibukije neza ko no guhangana na Red Tabara ari ingume mu gihe idafite ubushobozi bukomeye cyane ndetse n'abandi batavuga rumwe n'iyi leta. Mu gihe rero yabagiye kwishora mu ntambara n'igihugu nk'u Rwanda ko byaza kubakuraho cyane, bisa nkaho uyu mugambi wamaze gusubikwa. N'amakuru rero akomeza guturuka ku mirongo y'imbere ku rugamba arasobanura neza ko imbohe z'intambara zishobora kuza guhererekanywa mu gihe gitoya, aho M23 mu biganiro by'amahoro biheruka kubera mu Busuwisi mu byasinywe harimo ko igihugu cya Kongo kizafata abasirikare gifite ba M23 n'amara na M23 ikaza gufata ingabo ifite yaba iz'abarundi ndetse n'ingabo za FARDC. Abangaba bakaza kongera guhererekanya imibare y'abasirikare. Gusa benshi baravuga neza ko M23 bitabyutishije kuko ni ifite umubare munini cyane w'ingabo za Kongo n'abarundi yafashe, mu gihe aba M23 bafashwe ari umubare muto cyane, aho byaza kugurana izi mbohe z'intambara nk'uko byemejwe muri aya masezerano aheruka gusinyirwa mu gihugu cy'Ubusuwisi. Ibi rero nabyo biraza kugenda bigerwaho, turaza kugenda tubakurikiranira ibijyanye n'iyi nkuru. Ni amakuru ariko ari muri diplomasi, ariko no ku mirongo y'imbere ku rugamba ntabwo byoroshye, kuko ibice bitandukanye ku butaka bwa Uvira bivugwa neza ko abarundi bongeye kwinjiza intwaro zanyujijwe ku mupaka wa Gatumba nyuma y'uko umupaka wa Kavimvira baje kubona neza ko hashobora kuba hari intasi za M23 kugira ngo zibe zatanga amakuru y'uko hinjiye intwaro ndetse n'ubwoko bwazo. Umupaka wa Kavimvira niwo wakoreshwaga kuko niwe mupaka munini cyane, ariko bivugwa neza ko umupaka wa Gatumba ari wo waje gukoreshwa abarundi bagarura intwaro kuri ubutaka bwa Kongo, aho benshi bavuga neza ko izi ntwaro bagiye bazizana kenshi nyamara bikaza kurangira izo M23 itabambuye bazitwikiye ubwabo iba yabashyizeho igitutu bakaza kwirinda kuzisiga kugira ngo zitaza kubarashishwa. Mu by'ukuri ibintu rero ntabwo byoroshye, urugamba ntabwo rworoshye. Mu minembwe na mikenke induru ziravuga, amasasa arumvikana Kabunambo ndetse arumvikana Puezero ndetse no muri Plene. Ibintu ntabwo byoroshye ku mirongo y'imbere ku rugamba kugeza ubu. Bakomeje kugenda baturuka mu bice bya Uvira. M23 yarekuraga agace abarundi na Wazalendo bakinjiramo. M23 no kuvuga ngo ikirekura Kabunambo ya mbere n'iya kabiri, abarundi bari barakomeje kurwana bagerageza kuhinjira ndetse n'ingabo za leta ya Kongo nabo bafatikanya bahise bahinjira mu buryo butabagoye kuko byari byarabananiye. Plene do Ruzizi M23 gisohokamo
abarundi bahise bayinabamo ndetse binjiranamo n'ingabo za Wazalendo n'ingabo za Kongo bagaragaye banabyina cyane ndetse muri ibi bice. 23 kandi kiva Bijombo hahise yinjiramo izi ngabo nanone z'abarundi na FARDC na Wazalendo. Nuko 23 yagiye iva mu bice ndetse aba bayinjiramo babyinjiramo biza kurangira bashyokyewe ndetse baryoherwa no gukurikira 23 kugeza ubwo batangiye kugenda bayirasa amasasu ahavuye ibi byago bikomeye cyane ku ngabo z'abarundi. Inkuru ziravuga neza ko bari abasirikare benshi cyane 23 yabarese bakikusanya bakamara kwegerana dore ko zari imodoka zishoreranye ndetse basa n'abaye batangiye kugenda bagerageza gushinga defense. Uyu muhanda rero uturuka Uvira werekeza mu bice bitandukanye bya Bukavu, ubwo ni no kuvuga ko uturuka Bukavu werekeza nk'ibice 23 yagiye iturukamo. Hakomeje guhera ibitendo bikomeye cyane kuko 23 yaba mu nkengero zawo ndetse no mu bice bya hafi aho yagiye igenda isigamo defense zikomeye z'abasirikare, ariko bisa naho ari mwibanga iby'abarundi batamenye. Rero barenga umurongo ntarengwa baza kwisanga bageze hagati neza mu maboko ya 23. Hafatiwe abasirikare benshi cyane b'abarundi, abenshi gusa nabapfuye nk'uko byagaragaye. Imirambo yagaragaye kuri izi modoka z'abarundi zimwe ziri gushya, aho benshi bavuga neza ko abarundi bakoze igikorwa bakita ko ari nk'ubwiyahuzi kuza kurenga uyu murongo ntarengwa bakaza kwisanga barengereye bageze muri ibi bice. Nagahinda gakomeye cyane rero kongeye kurangwa mu ngabo z'u Burundi nk'uko amakuru abigaragaza, aho benshi bavuga neza ko abarundi bongeye gukora ibara ndetse bakoze amakosa akomeye cyane yo kurenga umurongo baza kwisanga bageze mu bice twakita ibice biri zone iri ruje. Zone twavuga neza ko ari dande cyane kuko 23 kuza kurekura biriya bice ntabwo bivuze neza ko yari yahagaritse kuba yakora ku mututuma zikaza gusheringa kuri abarundi. Yabagose ndetse barasa amasasu benshi cyane bamanitse amaboko bemeye kumanika intwaro nyine nibo babashije kurokoka, ariko nabo ubwo bafashwe matekwa nk'uko inkuru zibivuga. Benshi bavuga neza ko 23 ifite strategy nyinshi cyane iri gukoresha ndetse zo kurwana muri ibi bice, aho bashimangira neza ko iki gisirikare cy'abarundi cyarengereye gikora amakosa ndetse gikomeza kuryoherwa no gukurikira 23 bajya mu bice ivuyemo, kubera ko bumvaga neza ko nta sasu riri kuvuga batari kurwana, uretse ko baje no kurengera bagatangira kuyikurikiza amasasu 23 bumva ko bari kwikiraho igitutu ngo igende mbese ibe yagira na za Bukavu maze bakomeze kwigarurira utu duce. Ntabwo byabakundiye rero ubu tuvugana inkuru mbi yamaze gutaha i Bujumbura, i Kinshasa ndetse n'ahandi izi ngabo zagiye zituruka. Ni inkuru zemeza neza ko harimo ikimeze nkaho ari ubujiji cyangwa se uburangare. Nubwo bimeze bityo 23 iri gukubita izi ngabo zagerageje kuyikurikira ndetse bisa nkaho nta wongera guhirahira. Abarundi bakomeje nabo gukubitwa na Twirwaneho hakurya, kuko amakuru avuga ko Minembwe Twirwaneho yakomeje kuyirwanaho kugeza abarundi bakomeje kugenda bagwa muri ibi bice. Benshi bumvaga neza ko ingabo z'abarundi zigiye kubona agahenge bwo 23 yafashe umwanzuro nk'uyu, ariko bisa naho n'ubundi aho byakomeje kuba bipfira ari uko abarundi bakomeje kugenda bibwira neza ko 23 uyagira ngo hari wayibujije kuba yakongera kubasheringaho cyangwa se kubasubirana inyuma. Kurekura ibi bice ntabwo ari ugutsindwa, ahubwo no kubahiriza ibiganiro by'amahoro 23. Iravuga neza ko ibi ngibi byari bikwiye kwigwaho, kuko izi ngabo zakomeje kuba ziyikurikirana zo nizo kubahiriza amahoro bireba, mu gihe Leta z'Ubumwe za Amerika ishinjwa kujya ku ruhande rumwe ndetse ikumva uruhande rumwe, ikaza gukora amakosa yo kongera gufatiramo 23 ibyo twakita nk'ibihano ikayishyira ku gitutu kugeza ubwire ko ibi bice kugira ngo hubahirizwe amasezerano. Nyamara abari kwirasabo nabo barebwa mu aya masezerano bikaza kurangira nta gikozwe ndetse 23 ari gikomeje kugenda yirwanaho. Kugeza kuri ubu nta ngabo z'abarundi cyangwa Wazalendo zirafatirwa ibihano bigaragara, kuko bisa nkaho 23 ariyo yagiye ishorekwa na Kisekedi ndetse na Kayikwamba bagiye bazenguruka amahanga babwira amahanga neza ko 23 ari iri kwica abantu nk'uko bigenda bitangazwa.